Ekta unfortunate incident te Moa Asangba Jamir, kun Mokokchung Division Naga People's Front laga president ase, tai pra jakli sham 4 baji nishna te tai laga resort te kam kuria manu ekta ke guli maria piche te police logo surrender kurishe kuishe. Jakali rati Metsuben Resort Chuchuyimpang te duita workers laga majo te olop altercation olaishe kuishe, aro victim laga nephew kun bi Jamir laga resort te kam kure, tai pra tai laga uncle ke modu kha pra control kuribole intervene kuribole matishe kuishe. Jamir pra reportedly decide kurishe ki tai ke dhamkabole blank fire kurishe. Etu homoi accidentally .22 rifle laga bullet pra victim ke tai laga left chest te lagi kena murishe. Deceased tu Longshang Konyak koi kena jani paishe, Mon District laga. Jamir tu etia police custody te ase kuishe. Police sources laga hisab, victim laga family bi aji morning 7:30 AM nishna Mokokchung Police Station te FIR file kurishe. Police pra site te tinta empty shells bi paishe kuishe. Postmortem loa piche te funeral service tu Metsuben Resort te loi kena deceased laga dead body tu tai laga native village te loi jabole ase kuishe. Etia moi khan laga Mokokchung correspondent logote pra details janibo. Okay, a resort worker was killed in an accidental firing which took place at Chuchuyimpang village under Mokokchung district on the afternoon of October 17. The homicide investigation is underway in Mokokchung following the incident which occurred at around 4:30 PM. Maybe also, do you have any details on what led to the incident? Any details on that as well? As per our information, it is reported that an altercation broke out between two of his workers at the resort, and one of them allegedly ran to Mr. Jamir, who is the owner of the resort, for help. Okay. And the latter was chasing him with a machete. That's how we got the report. It was heard that the altercation started because one of the victim was in the influence of alcohol. Okay. And one of the relative of the victim have also called the owner that since he's a habitual drinker, it will be better for him to take him to his own village. Right. So is it so that, according to the information, is it so that the victim who, the deceased attacked, was attacking the other person with a machete? Is it true? Is it what the Reports say that the victim was chasing him with a machete. Okay. And also, may I know the relationship between the other two workers? Because in some reports we have heard that they were brothers as well. So I really wanted to clarify that also. The victim name is Mr. Longshang. Okay. He's from Aboi subdivision of Mon district. Okay. And the other person was his nephew. Okay. Who is a college student. All right. May I also know the relation between the, is there any relation between the owner and the victim as well, or is it just that they were According to sources, it is said that Mr. Longshang came to the farm to look after the farm a month ago. So, he was here to look after the resort. All right. Maybe also at what time did the accused, the Mr. Jamir, surrender to the police? Any details on that as well? It was informed that right after the incident, Jamir called up the police and he surrendered himself to the police. Right. And police also informed us that at today around 7:30 AM, FIR was lodged by the relative of the victim. All right, all right. And postmortem has been conducted. It's not over yet. Right. And after the postmortem is done, the body will be handed over to the relative, where the funeral will take place at Metsuben Resort, where the accident happened, and the body will be sent to his native village for final rite. Right. May I know where was the bullet injury? The bullet injury, according to police, said that it was left side of the chest. Right. So was it blank firing, or what is the report as of now? According to police, they have recovered three empty cash. Right. And one of the stray bullet, the owner was firing from a blank range. Oh, yeah. So the distance was a bit long, and one of the stray bullet hit the victim, which led to his demise. And since the victim, as we know, since the victim is from the Konyak community, so is there any statement or anything as such from the Konyak Union Mokokchung or any civil society organizations as such as of now? Last night, it was reported that the seven tribes, which is called here by its name as Eastern Nagaland People's Union Mokokchung, ENPOM, right, and Konyak Union Mokokchung, right, had a meeting with the village council of Chuchuimbang, and where it was concluded that the funeral will be held at the incident site, and later the body will be sent to his native village for his final rite. Great. Also, is there any claims from the family members of the accused as well? Is there any statement from their side as of now? There is no such statement made by the family side. That was all the report we have gathered. Etu laga hadsa opor te Eastern Nagaland People's Union Mokokchung pra aji Hornbill TV ke kotha kura moi etu laga hadsa opor condemn kurishe. Aro law enforcing agency khan ke immediate action loi kena victim aro tai laga khandan khan ke justice dibole mangishe. Etu etia khara, amakhan khara kura jaga toh postmortem loa jaga, Mokokchung te ase. Aro ami khan jua kali laga incident, etu incident kura toh aji hi postmortem lobole olaise. Etu aji hi postmortem loi kena jabo koi kena postmortem loa etu khotom nohoa pra rukhi thaka time te Hornbill khan ahi kena ami khan ke involve kuri kena kineka hoise etu incident tu, etu hutha huti kuri kena aha pra etu koi di ase. Jua kali etu muri ja manu tu Langsai ase eneka koi. Etu tai laga nam detail tu ami bi tai laga spelling tu dikha nai, hoile bi koa tu eneka koi kena hunise. To tai ama Konyak ase, aro ami koi dibo, etia ami to Konyak, ama la nam to Woknye ase, aro ami Konyak Union te president ase, aro ama khan eneka log pa karne upai na thaki kena yate ENPO aro ENWO aro student party sob jama kuri kena ase yate. Etu jama kuri kena thaki, jama kuri kena ama khan postmortem lobo, loi kena etia tai bosti te loi jabo koi kena kotha kuri ase. To jua kali laga incident te ahibo, jua kali laga incident tu 5:30 eneka te ami ke call ekta ahise. Aha pra ki hoise na koi kena call tu uthai saise, to utha time te ekjon pra call kuri kena eneka ama khan bosti manu ekta murai di kena ase. Tai thaka malik pra hi bunduk pra mari dise, koa pra kineka hoi kena, koi kena ami khan ephale ephale khobor bi loise. Khobor loi kena kura time te ami khan bhabna nokura eneka tai muri kena thakise. To muri kena thaka to ami khan pongjise. Tai mura jaga pongja time te tule malik bi tai niju galti hoise koi kena tai police logot tai hi niju hi surrender hoi kena tai niju hi police laga custody te pongji jai kena thakise. Etu pra ami khan to aji tak te etu muri ja manu karne etia tak te ama khan postmortem bi khotom hua nai, etia tak eneka rukhi kena ase koi kena etu koi di ase. Kali laga din ekdam unfortunate. Amar khan Eastern Nagaland People's Union Mokokchung tu amar khan ENPO jaga di nohoi, hoile bi outside ENPO jaga di Mokokchung nishina ekta jaga di amar khan ahi kena thaka, amar khan nimiti ekdam khushi din ekta bi thakise kali. Kali kile etu ekdam khushi din thakise, etu Mokokchung di Mokokchung District Football Association, tate bi Konyak Student Union represent kurise. Etu laga te bi ama khan jai kena, etu tournament te bi ama khan jai kena tate jok loise aro tate Konyak chokra khan ekdam dangor naam ama khan ke kamai dise. Etu nimite bi ama khan bishi khushi kuri kena thaka time te evening around 4:30 enika time ekta te ama khan ekta unfortunate incident ekta enika happen kurise. Etu Chuchuyimpang Metsuben Resort te. Etu malik pra hi etu tai ke modot kuri kena rakha laga etu ekta tai ke tai pra ani kena rakha, modot kuri kena rakha tai ke guli kuri kena morai dise koi kena spot dead etu laga khobor paise. Etu nimite ama khan bi sob tribal ama khan Eastern Nagaland People's Union ami president ase, ami Wayamong Yimkhiung ase, aro ami pra loi kena etu seven Eastern Nagaland People's Union churches aro Eastern Nagaland People's Student Union aro Eastern Nagaland Women Organization etu khan sob loi kena tate spot te ama khan bi jaise. Tate etu time te etu dead body tu etu police pra loi kena etu thana pongjise. Thana pongjise aro ama khan tate council logote meeting kurise aro district administration aro SDPO aro tate OC aro additional SP tai khan bi sob aise aro tai khan ke bi meeting kuri kena ama khan eni gali laga huda hudi kurise. Ama khan council pra bi ama khan Chuchuyimpang ase, etu Chuchuyimpang laga jaga ase, Chuchuyimpang council pra ama khan ke koa tu etu spot te ama khan etu time te kun bi thaka nai, hoile bi etu time te etu mora manu aro ekta chokra ekta thakise, aro etu mari dia etu Moasangba Jamir ase, tai tu resort laga malik ase. Enika ekta time te witness khan tu bi ekta chokra hi thakise, hoile bi ama khan etu witness bi ama khan log kura nai. Enika kuri kena ama khan council khan logote log kuri kena council khan pra ama khan ke koa tu etu Moasangba bi nijor pra jai kena admit kurise, ami mari dise koi kena tai surrender kuri kena jai kena admit kurise. Aro council khan bi tai ke etu Moasangba pra mari dise koi kena tai khan bi witness kuri kena tai khan bi sign kuri kena etu police logote etu pathai dise. Etu nimite etia tohle etu ki kurise etu sob tu etu police custody te ase. Etu nimite ama khan eku kuribo nware, hoile bi etu eni tai nijor bi tai admit kuri ase, village council khan bi tai ke etu tai pra marise koi kena etu witness kuri dise. Tetia ama khan biswas kuri ase, etu tu fair judgment pabo koi kena ama khan biswas rakhi di ase. Aro etia Mokokchung DV Hospital osor te ase, etu etia postmortem loi ase, etu loi khotom kuri kena ama khan etu tai kon jaga te morise, etu jaga te ama khan funeral service loi kena tai laga bosti Longching under Aboi subdivision, tate etu bosti te etu laga dead body tu pothai dibo koi kena ama khan etu prepare kuri ase. Thank you.